Informasi lainnya pemirsa, angin kencang di wilayah Batu, Jawa Timur menumbangkan puluhan pohon di Taman Hutan Raya Raden Suryo. Akibatnya jalan alternatif Pacet Kota Batu ditutup selama proses evakuasi pohon yang tumbang. Angin kencang dan badai di Kecamatan Pacet, Kabupaten Mojokerto menumbangkan puluhan pohon besar di hutan lindung Taman Hutan Raya Raden Suryo, Kabupaten Mojokerto. Puluhan pohon tumbang ini berada di akses jalan alternatif Kecamatan Pacet menuju wilayah Cangar, Kecamatan Bumi Aji, Kota Batu, Jawa Timur. Akibatnya selama proses evakuasi pohon yang tumbang, akses jalan terpaksa ditutup. Ini adalah dampak dari angin yang cukup kencang yang menimpa wilayah kita. Berangkat dari wilayah Bromo ke sini, kisarannya antara 60 km per jam. Padahal biasanya di sini paling banget 30 km. Sehingga berdampak kepada pohon ini yang pertumbangan. Selain menutup akses jalan, dampak pohon tumbang ini juga membuat sejumlah lokasi wisata di Taman Hutan Raya Raden Suryo ditutup, seperti wisata Gajah Mungkur, wisata Petung Sewu, Coban Watu Ondo, dan Coban Watu Lumpang. Dari Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur, Solahuddin, iNews melaporkan.